I am chanting the Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Shri Krishna Paramatmane Namaha. Srimad Bhagavad Gita Atha Saptamodayah Jnana Vijnana Yogaha. Sri Bhagavanuvacha Maya Sattamana Pata Lokam Yunjanmatanshayaha Nasam Shayam Samakrama Edarnyasisi Darshano Jnanam Deham Savithanam Idam Vaksham Visheshadaha Ejnatariya Bhuyana Jnanam Vavavishishade Manushyānaṁ Sagasreshu Kaśčit Edati Siddhaye Enadam Vavisidhānam Kaśčit Mānvīti Tadtvadaha Bhūmirāgnūneno Vāyu Kammano Bhukti Devasham Ahaṅkāramiti Amme Viññāṁ Prakriti Dashtana Apareyamikastvanya Pragatim Vitti Me Para Jiva Bhuta Mahabhavo Ye Janane Jagade Ekatvari Nibhutani Sarvani Suvanandaya Aham Krishna Sajagaha Pranamastana Matta Paralanaya Om Tasat Hari Om Sri Gurubhyo Namaha Hari Om. Thank you. Namaste. I am Deep. I am singing a Malayalam song. Ittiri song. Ittiri പൂവേ ചുവന്നേ പൂവേ ഇത്രേ നാളും എങ്ങു നീ പോയി പൂവേ ഇല്ല പറമ്പിൽ മറിഞ്ഞിടുന്നു ഇല്ലിപ്പടപ്പിൽ കുരുങ്ങിപ്പോയോ ഇത്തിരി നേരം എന്നെ രോഗിൽ ഇഷ്ടമായി വന്നിട് പൊന്നുപൂവേ. നമസ്തേ. I will sing a Hindi song. आसे अनार आसे आम करते हैं कम अच्छे काम. ई से इडली ई से ईद अपनाते हम अच्छी सी. ऊ से उबह ऊ से ऊन खूब खेलते मैं औजो. ऋ से ऋतु आती हर बार सबसे अच्छी बसंती बहार. ऐसे एल्बम ऐसे ऐनक. Thank you. Very good. Namaste. I will tell the Hindi song. देखो ऋतु सुबानी आई चारों ओम खटा के छाई.